سما نيوز متواجدة حاليا في مستشفى رشيد الأهلي لمتابعة إجراء عمليات الليزاروف من قبل البروفيسور الروسي إسماعيلوف. راح نتابع إجراء العمليات والعمل اللي راح يقوم به. خليكم يعني. Это больного имеется паралитические деформации стопы. После повреждения седалищного нерва у него получился порез нервов и у него отсутствует движение голеностопного сустава. Поэтому мы, используя вариант аппарата Елизарова, из небольшого разреза производим артродез голеностопного сустава и дальнейшее фиксируем аппаратом Елизарова, аппаратом внешней фиксации. الآن طبعا نبدي بوضع جهاز الليزاروف لتثبيت القدم، والآن تبدأ هذه العملية، ممكن تشوفوها الآن. Это можно сказать, когда начал этот метод. Фиксация аппаратом Елизарова дистальный отдел голени стопы. Аппарат уже ближе завершения, наложение аппарата ближе завершения. И аппараты будет месяц-полтора на ноге у больного. После этого мы снимаем, и больной занимается активным реабилитационным лечением. تم وضع هذا الجهاز، راح يستمر وضع الجهاز هذا لمدة شهر إلى شهر ونص. طبعا وضع الجهاز هذا من وضعناه عدم ترك أي جرح على الجسم. بعد شهر ونص يتم رفع الجهاز ويقوم الشخص بإزالة أعماله الطبيعية. جهاز الليزاروف طريقته تختلف عن استخدام البلاتين الداخلي، لأن عندما نضع هذا جهاز الليزاروف بالإمكان تعديل القدم أو تعديل الساق بالاتجاه المطلوب اللي نضعه. بيش تختلف عملية الليزاروف عن الطرق السابقة المستخدمة عادة باستخدام البلاتين. البلاتين طبعا إذا يتم وضعه داخل الجسم عند انتهاء العلاج يجب عمل له عملية أخرى حتى يتم إخراج البلاتين. هذا الجهاز الليزاروف ما يحتاج استخدام بلاتين داخلي أو وضع عظام نقل عظام من مكان آخر إلى هذا أو إجراء عملية. مرة واحدة يتم وضع الجهاز خارجي، يكون خارجي، تنتهي العملية، يزال ولا يترك أي أثر على الجسم. هاي عملية الليزاروف. نعم. يعني نفس العملية اللي يدخل بها ما يضع أي بلاتين داخلي، هذا يكون ربط خارجي فقط. هذا فقط يصير قطع وإخراج الشيش فقط. فقط. كدخوله خروجه فقط. пластинки, чтобы убрать, надо разрез сделать повторно. يقول البروفيسور يعني إذا نستخدم البلاتين الداخلي عند إخراجه لازم نعمل بعمل شق وإخراج البلاتين الداخلي، هذا بدون تداخل جراحي. نعم، على هالوضعية هذا. После операции мы посмотрим, мы можем удлинять стопу. طبعا بطريقة الجهاز ممكن تطويل القدم، تطويله في حال وجود قصر في القدم. Если одновременно не можем большие деформации устранить, тогда можно получить некроз мягкой ткани. А аппарат Елизаров возможно потихонечку, делать 1 миллиметр. طبعا جهاز الليزاروف يقول لك نقدر نطول مليم على كيفنا، يعني براحتنا، يعني مو مرة واحدة. زين. واستخدامات جهاز الليزاروف مو فقط بالقدم، احيانا نستخدم للتطويل، تطويل الساق. Иногда мы используем, чтобы удлинить нога. Еще аппарат Елизаров позволяет одновременно производить несколько операций и удлинять, и устранять деформации, и устранять костные дефекты, и удлинять отдельные костные части. Вот это все позволяет одновременно все это производить, которое это невозможно пластинкой сделать. يقول لك بطريقة جهاز الليزاروف ممكن استخدام بعملية واحدة عدة عمليات إجراء. ممكن عملية التطويل،
عملية تعديل الساق، عملية تعديل القدم، بعملية واحدة نعم، وباستخدام جهاز الليزروف. هي هاي الشغلات اللي تختلف. شنو المعوقات اللي تواجه عملهم يعني حاليا؟ لا كل حاله، اكو حاله انه قد تكون مستعصيه انه تواجه مشاكل او معوقات. Он говорит, вы какие проблемы, которые возникают у вас, например, в течение, когда вы используете операции? Есть у вас какие-то проблемы? Бывает у вас? Понимаете, пока я 32 года работаю аппаратом Елизарова, 32 года я работаю аппаратом Елизарова, это можно книга рекорд Гиннесса попасть, что ни один раз для меня решаемая проблема при применении аппарата Елизарова не был. يقول لك أنا في خلال عملي 32 سنة بشغلي بهذا عملية الليزاروف لحد الآن ما واجهتني أي صعوبة. Можно рассказывать, когда начал это операцию? Потом аппарат Елизаров еще лучше в том, что мы не применяем костный трансплантат. Нам не нужно откуда-то взять кость, положить туда. Мы наоборот. Можно рассказывать, профессор, когда начал этот метод? Елизаров, метод, аппарат Елизаров создан в России. طبعا جهاز الليزاروف طبعا تم اختراعه في روسيا. Где я работал 16 лет. وين какой лет? Это метод, это аппарат появился обычно после Второй мировой войны в России. Потому что многие коллеги из войны, которые вернулись, их ампутировали ноги до Елизарова. قبل اختراع هذا الجهاز من قبل العالم الروسي إليزاروف صارت عملية قطع بعد الحرب العالمية الثانية، قطع يعني بتر هواي. وجدت هذه الطريقة لتلافي البتر الموجود. Появление аппарата Елизарова все это предотвратил, это не позволил уже. Появление аппарата Елизарова. Вот у меня возникает один вопрос. Когда этот ученый нашел этот метод, вы добавляли или кто-нибудь добавлял этот метод побольше? Появился в форме кольца и 4 стержня. طبعا أنا هذا سؤال من عندي سألته بعد اختراع العالم الروسي هذا الجهاز هل انه تم اضافه عليه اشياء مشتركه جديده؟ فيقول انا بالنسبه لي هو اول ما انوجد هذا الجهاز اخترع انه عده اقراص بعدين после его учениками, которые один из являюсь я. يقول لك انا كنت احد الطلاب اللي درسني هو العالم الروسي، عده طلاب اكتسب الخبره. Да. У меня более 200 добавлений на этот аппарат, 200 рационализаторских предложений и изобретения. يقول لك أنا كطالب أحد طلابه ضفت حوالي 200 إضافة على هذا الجهاز، إضافات جديدة ومبتكرة جديدة. Поэтому в 2003 году, اجتهاد نعم. Поэтому в 2003 году президент России Владимир Владимирович Путин наградил меня государственной наградой заслуженный рационализатор российских. فلهذا العالم الرئيس الروسي في 2003 الرئيس بوتين أكرم شهادة تقديرية لهذه الأعمال. بما أنه يقول يعني قبل أو بعد الحرب العالمية الثانية، لماذا ظهر حديثا في العراق أو بالمناطق يعني كمحافظات أو كقطر أو كبلدان؟ نعم. إذا هو هيك قديم يعني نعم. لماذا ظهر حديثا؟ Он спрашивает, если это очень давно назначали этот аппарат после Второй мировой войны, почему он только появился здесь в Ираке? Это не давно. Вы сколько уже близких восток? Я последний. Понимаете, сейчас мы обучали специалистов из 86 странах мира. يقول احنا بالنسبة درسنا حوالي 86 دولة على هذا الجهاز. 86 دولة. Это является мировые развитые страны, Америка, Англия. يقول لك هذه طبعا بكل مكان مشتهر في أمريكا والدول العالمية كلها
امريكا، Да. اسيا الوسطى، اي مكان، Да. بريطانيا. نعم. К сожалению, интерес этому что-то в Ираке не было этого аппарата طبعا до моего появления. بالعراق قبل ما اجي انا ما كان هذا مشهور هذا الجهاز. Даже многие профессора, ортопеды из Ирака пишут, что этот метод в Ираке нет, больных рекомендуют поехать за границу. يقول احيانا طبعا احنا نشوف تقارير طبيه تخرج من مستشفيات بالعراق لحالات تشخيصيه طبعا، يكتبون بهذا التقرير هذا المريض لا يمكن علاجه الا بطريقه جهاز الليزاروف، جهاز الليزاروف غير موجود في العراق، علما بان احنا موجودين بالعراق من زمان. Это ведущие специалисты Ирака, это не простые люди. Поэтому سؤال يعني هو أقول له القصد أنه لماذا ظهر حديثا رغم أنه هو قديم. я последние 10 лет работал в Ираке. بالعكس بالعكس يقول انا صار لي اكثر من 10 سنوات اشتغل في العراق. Я начал иракским Кюрдистане, Арбиле, это все. يقول انا اول ما بدأت طبعا في كردستان في اربيل. يقول عندي ممكن نقدم له هذا السؤال. يقول لك انا حاليا موجود عندي مركز في كردستان. Я, кроме того, у меня есть центр Лизарова, город Наджаф. عندي مركز آخر طبعا بالنجف الأشرف. И у меня есть вот последний, до 2013 году я год работал в Амбаре. И после всего этого гражданского войны я начал продолжать. يقول في 2013 أيضا فتحت مركز في الأنبار. والآن أعدت نفسي مرة أخرى في مستشفى الرشيد في الخالدية. Поэтому здесь надо проявлять очень большой интерес, потому что у нас много обращает. Они поехали, оперировались в Индии, Турции, Иран, Бейрут, другие страны. Даже есть, ко мне обратились больные, которые лечился в России, Азербайджане. У меня есть больные, которые оперировались, например, те же Германию. Потом они повторно ко мне приезжают. Удивительно, что когда здесь дома никто не хочет употреблять, что больные не знают много, уезжают, ищут выход из положения, я их тоже понимаю, поэтому они должны знать, что этот метод в Ираке есть, этот метод возглавляет один из ведущих специалистов центра ученик Елизарова, и мы готовы сотрудничать и Минздравом, и Министерством обороны, и Министерство социального развития и различных организаций, которые больных отправляют за границу, они оттуда приезжают без результата и утраченной надеждой. يقول أنا طبعا بالآونة الأخيرة راجعوني عدة مرضى معالجين طبعا بخارج العراق في الهند أو في باكستان أو في إيران أو في عمان أو في قطر أو في أي مكان، حتى في أذربيجان، حتى في موسكو. للأسف طبعا اجت النتائج غير راضية، فعندنا النتائج مال العمليات مالتهم مرة ثانية. للأسف أكو كثير ما يعرفون إحنا نشتغل هنا، فإحنا ندعو المؤسسات الطبية أنه يعني يعلموا بأنه يعني طريقة ليزاروف موجودة الآن في العراق وبنجاح كبير إن شاء الله. У меня есть, я долгий год работаю уже в Ближнем Востоке, и у меня оперировано более 10 тысяч операций. И я вам скажу, что это многие у меня больные из Англии, из Германии, из сейчас Турции, даже из России, из Азербайджана. Много у меня пациентов сейчас приезжает, например, Арбиль, Наджаф из Ирана. Поэтому это больных надо направлять в правильный путь, чтобы они знали, не поехали, не искали, потом неоднократные операции не вернулись сюда. Например, вот у меня переводчика есть родственник, да, из Мусула, да? Сколько раз его оперировали? Нет, 16 раз. 16 раз оперировали, я вам убеждаю, что таких больных только ампутируют. Мы сейчас его оперировали, он ходит, скоро аппарат снимаем. Почему человека надо было 16 раз оперироваться, что когда рубцы, воспаление, это все, это кожа рваные, потом раны на мягкой ткани.
Поэтому надо жалеть иногда больным тоже, чтобы... Я не говорю, что они пришли ко мне, я просто рекомендую, что мы можем им достойно помочь. يقول طبعا انا لاحظت في الاونه الاخيره راجعوني عده مواطنين طبعا عملوا عمليات سابقه في اماكن اخرى لا صادفني انه احد المرضى عمل 16 عمليه لكن باءت بالفشل والان قريبا سوف نرفع هذا الجهاز من ساقه. Больные приезжают из Англии, тоже бывает, и приезжают больные, которые лечились. Да, я, конечно, я забыл это сказать, да. يقول طبعا عدة مرضى يجوني من ألمانيا، من إنجلترا، من دول عديدة يعني يتعالجون عندنا هنا موجودين في العراق يتعالجون. لأنه ماكو طريقة تخلصهم غير هذا الطريقة. еще лучше тем, что больной после операции может работать, может машину водить, можно пойти даже строителем работать, в колхозе работать, понимаете? Любой работой можно в дальнейшем можно заниматься в аппарате. شو يختلف جهاز الليزروف عند وضعه في جسم الإنسان؟ انه الانسان يقدر يمارس عمله الطبيعي سواء سياقه او مشي او اي شيء يعني والجهاز موجود على جسمه.